Dzień dobry! Witam Was bardzo serdecznie w moim nowym unboxingu. Dzisiaj do mnie przyszła ta piękna paczuszka z Waneko, ponieważ Waneko niedawno miało swoje 18 urodziny, w związku z tym było mnóstwo promocji na stronie Waneko. Wszystkie mangi były odrobinę przycenione i również ja się skusiłam na tą promocję. Słuchajcie, gdy przyszła ta paczuszka, zastanowiłam się w ogóle, co oznacza słowo Waneko. I ja znalazłam takie piękne znaki. Pierwszy znak w języku chińskim czyta się jako He, drugi Mao, czyli He Mao. W moim tłumaczeniu Waneko oznacza japoński kot, ponieważ oczywiście drugi znak oznacza słowo Mao, czyli kot. Nawet tutaj widzimy kota, więc nie ma problemu. A pierwszy znak odnajdujemy w słowach hefu, co oznacza kimono, a drugie takie słowo rozpoznawcze dla mnie to jest he, czyli japoński styl. Czyli według mnie oznacza Waneko, japoński kot. Słowem wstępu zaczynamy otwierać. Już się przyszykowałam w nożyczki. Postaram się jak najszybciej otworzyć. Otwieram szybciutko. Skusiły mnie te promocje. Może bym nie kupowała wszystkich mang poprzednim razem, gdybym wiedziała, że nastanie promocja w Waneko i będzie można je trochę odrobinę taniej kupić. Pięknie zamknięte, szczelnie, żeby nikt się do nich nie dobrał, do moich pięknych mang. Okej, już otwieram. Uwaga! Ta-da! Otwieram. Widzę już karteczkę. Dziękujemy za zakupy. Tak wygląda. Wow, szczelnie zapakowane. Dziękujemy za zakupy. Dołożę sobie kartonik na bok i szybciutko otworzę nożyczkami moimi. Jak najszybciej dobrać się do nowych mang. Już widzę pierwszą mangę. To jest Kagen no Tsuki i to jest pani Aizawy. To jest pani, która narysowała Nanę, narysowała i oczywiście napisała Nanę. Również Paradise Kiss, wydane również w Polsce. To jest 3-tomówka i gdzieś powinny się znaleźć następne 2 tomy. Dla takiej informacji ten tom, drugi i trzeci, dostępny na stronie Waneko, kosztował mi tylko 5 zł. Także czasami zdarzają się fajne okazje. No na pewno to będzie spora dawka romansu, ponieważ Aizawa zawsze pisze takie mangi wstrząsające moją duszą. Z jednej strony romantyczne, z drugiej strony dramatyczne. Widzę mnóstwo zakładek. Oczywiście, jak powiedziałam, dziękujemy za zakupy. Piękna zakładka z Dollstar. To jest jednotomówka Waneko. Naprawdę na pewno się przyda. Następna zakładka. Akagame ga Kill. Proszę. Następna. I to jest Księga Vanitasa. Również prześliczna zakładka. Proszę. Słuchajcie, następną mangą, którą kupiłam, jest Dziewczynka w Krainie Przeklętych. I to jest jedyna manga w tej paczce, która nie jest od wydawnictwa Waneko i niestety nie obejmowała nią promocja. Ale jest prześlicznie wydana i w twardej oprawie. Kosztowała troszkę więcej. Nie jest naprawdę prześliczna.
Następny widzę, że jakieś tutaj są plakaty. Jakiś plakat się załapałam. To jest Skuro. I również zakupiłam tą mangę. Dostałam również obrazek. To jest pocztówka Shiki. Prześliczna. Jak wspominałam, następny tom Kagen Natsuki, pani Aizawy. To były te dwie mangi po 5 zł. Także jestem bardzo zadowolona, że ustrzeliłam taką okazję. Następny tomik to jest pierwszy tom Shiki. Słuchajcie, wiem, że to nie jest popularna manga, że wszyscy lubią Higurashi no Kokoroni, ale uważam, że również trzyma poziom i jest pewna taka groza i tajemnica, naprawdę fajna atmosfera, jak się nie czyta recenzji o tym anime czy o tej mandze, tylko się po prostu czyta i zastanawia się, o co właściwie chodzi w tej mandze, co doszło w tej wiosce. Także naprawdę polecam. Proszę się nie przerazić dziwnymi włosami, które naprawdę są dziwne. Naprawdę czasami włosy są dziwniejsze od całego anime. Ok, następne mangi. Kuro. To jest drugi tom. Pierwszy tom. I premierowy tomik pierwszy. Ogólnie nie czytałam żadnej recenzji o tej mandze, ale bardzo zaintrygował mi opis, może pozwolę sobie szybko przeczytać. Samotna dziewczynka i czarny kot żyją razem w ogromnej posiadłości. Ich wspólne dni mijają z pozoru radośnie, lecz gdzieś w cieniu czai się groza. Oto przed Wami urocza i tajemnicza opowieść. I właśnie na tą uroczą i tajemniczą opowieść się skusiłam. Także 3 tomy Kuro znajdują się w mojej kolekcji na jesienne wieczory. Zamówiłam również 3-tomówkę Wilcze Dzieci, na które miałam ochotę już dawno się skusić. Ale zawsze jakoś tak inne mangi kupowałam i się na końcu nie skusiłam. Ale tym razem się skusiłam, ponieważ była promocja, one były troszkę tańsze i dlatego właśnie je zakupiłam. 3 tomy Wilczych Dzieci. To było już na tyle. Wszystkie mangi, które mam nowe, pokazałam Wam. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego filmiku. Poproszę Was o łapki w górę i do zobaczenia. Cześć!